za, za, za. Me kõik teame, et praegu on meie aja arvamise 21. sajandi see enesest mõistetavad on me tänased rajad meelest läinud orjapidamine ja ühismajand teame millist tüüpi profülaktikat vaja aga mis tüüpi taktikat galaktikate sõjas suppi saab ju keeta ainult praktika vajas elementaarne nagu seina kontakt sinu majas on see, et oleme oma aja pojad igal ajal valitsevad omad aru saama tänane kreedo polnud eile üldse teema põhiseadus on sunnitud sõnu sööma kui jälle hakatakse uut korda looma Kusagil politseinik, kes kedagi areteerib Kohtunik otsustab, kes kriminaal karistus väärib Me saatust juhib ametnik, kes paperit määrib President oma kõned paperit maha veerib Ja igasugu lambi kadrit ordeniga preveerib Ning enne veel, kui olukorda kritiseerid Vaata, milline on sinu positsioon mängulaual Et sind ära numerdataks, maksad riigi lõivu Meil on rahva võimus, inimesel ei ole võimu Su maailmavildi kujundab propaganda nõidus Tugevamal on alati õigus Kuningas ei eksi, mitte kunagi.